Kwezi wananyangu maraya ya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nisirenga mrongoo unu ukuvani ha utungu na hamu na huzuni, mana zo zikao nde zidjirishiwao au zidhumaniwao amba zilazimu zapangwa zitsaha zirendwa ancien président Ahmed Abdallah Sambi, zipvuwa mpaka zirudisanyesa encore une fois que yezi yini ikao nde yamrenga Sambi teka, yamrenga yamséquestré pendant des années, 4 ans, isanyesa, isithubutisha harumwa uwuku wa isuku ya leo huka i objectif yayo ndo wa uhumvele ha Sambi kiyama, be tsi huka amba ilazimu wamjuge Sambi. Watukufu kwezi, nisirappeler encore une fois amba nyangu isuku wa Madame Abdallah Mohamed Sambi aséquestrewa, ini na mwaha wa nne takribani wa maupeu na mbovu nda arendrozo na haki zahe zidhulumulwao. Mwontsi pia mushuhudia, rizanyesa pvani mbana kapvwasi garde à vue, au kapvwasi mandat de dépôt, iwaswili harumwa zidjara de kaudi ya waswili, ziwaswiliwo. Zaranyeso amba ne imezi minane kaudi ya ruhusulwa ne code pénal, iyo kaisi muhusu Sambi, fa ima Sambi arendrwa, amba waye tsi Mkomori, marudu wa Komori wasalia, be waye mtru ikao amba ilazimu aveleho ha kiyama ni yezi ya Azali, na majuji, na i parquet ya Azali, ilazimu imvelehe kiyama. Arudi, rizishuhudia, huka pvwendre tavu waswili harumwa djara de ikao, pvwa juge a autorisé, amba isi mlazimu Sambi atsojua aendre mwendze, aende afanye zi soins zahe, ziharaliwa na sirikali, azizia, na sirikali haralidziwa na wantru huka pvani Sambi manaziwa zile habari za sirikali. Zile habari za mahakama. Alors que ujuge wa imahakama akamu autorisé Sambi mba atsojua apashiye aendre mwendze, aende afanye zitrongozo, aharaliwa maka atsojua enda avec des arguments zikao zontsi za shimahakama, be zo arguments za shisiasa. Wasalia wakodja ledza amba aha, vavo mana henda mwendze, atsotrawa, mana atsorenda kadha, alors que risijua amba pvwa motolo mwanadamu, asiveleho harumwa ntsi itsoko yontsi, haendre harumwa zindzia zini pvani zoka partenariat zikao zirengwa na ntsi, na ntsi, nde zendrao zitrongo zini zifanyishe wantru wanu waharaya. Et pourtant msizijua uka, i muzi rimwambianizo, intsi ya Tanzanie yike ikubali irenge zi garanties zontsi pia za uka amba zitsojua zimrenge, zimfanye zitrongozo, arudi aregezo morde namna Sambi waka djangaje. Zitrongozo kazafanyishiha. Leo yini watukufu kwezi wa Komori. Leo yini nimwambiani yo pvani isithubutisha huka amba ya makufari yakao nde walio wadjambia amba warenge ntsi teka, wadjanyesa uka amba ilazimu wamvelehe Sambi kiyama, ha i volonté yao mana ntrini. Ça fait quelques jours, voire quelques semaines, huka Président Ahmed Abdallah Sambi asouffre ya maradhi ikao nde alio nayo déjà, yamtaabisha wakotsaha alawe, pvuja ana na taabu zangina, muzijua, ntsomwambiani zo, taabu za uka amba ne ana manyo ya humro, ya mro, ntrongo ikao marisijua rontsi pia ma mwanadamu atsoka wontsi. Makati ikao mtru kana besoin mba utsondro one ma dentiste, utsondro one kadha, ufanye contrôle, ufanye kadha, unu mwaha wa nne takriban nde alio vavo. Harumwa maha minne yo takriban Sambi apara i autorisation ikao, zika zimruhusu, wakati wa handa kataka harumwa résidence surveillée aonana na dentiste pendant trois fois. Makati aja amba ajatulwa harumwa i huséquestrewa ya pvili ya sirikali ini yafanyishiha, ya shimahakama ini, apara zo occasion alonana na dentiste encore trois fois. Ce qui veut dire mana apara occasion za hwenda handa aonana na dentiste, zithubutisha uka amba mtru unu, patient unu, ana problème za manyo, zimtaabishao za lazimu suivewa. Zisuku zini zendra upvani Sambi ya maradhi yazidi kabisa kabisa yasimtaabisha. Ivo yamtaabisha wo kamala anda morde namna ikao nde lazimwani, u avocat wahe, nde Maître Mahamudu, angishia u juge, amdemande juge Hassani, huka isimlazimu wa organiser comme il est de coutume, pvwahika mtru ikao harumwa zifungo, mana kakula mwanadamu ana droit adjisoigne. Iyo c'est un droit fondamental ya lazimu mwanadamu adjisoigne. Makati ikao amba uprivewa zi liberté zaho, alors wantru ikao ndo uprivewa zi liberté zaho, ndo walazimu wa organiser inamna ikao zi soins zaho zifanyishihe, harumwa i cadre légal, ne itsongese huka wantru wani wa contrôler zo zikao ndo lazimu wa contrôler, bimaana watriye majeshi ikao ndo watso watriyao. Quel que soit zi garnison za majeshi zikao ndo watso zi organiser wo, be fa ima isimlazimu mtru unu apare aende handa aone docteur. Risijua amba wantru wengi ta harumwa zi prison ma criminels yalio. Ta un peu partout harumwa ulimengu, mwanadamu ikao amba na ana besoin ya soin, wejua hubuliwa aende handa aone soin, handa afanye zi soins zahe. Ileo ini thubutisha huka amba yezi ya shukungu fini yatrendwa na Azali. yanyesa huka amba lazimu wao kawasta wamjuge Sambi, be wasta Sambi afe prison, hule aliyo, mana mahakama, au yezi tsoko yontsi lo limenguni, yakubali mba ina mtru ikao, imbaliliya mana pvwa problème zikao, zo problème za lazimu zende devant le juge. Wallahi l'adhwimu, wo kawasadja djitihadi ya hutsongesa uka mtru unu apare utwabibu, ile isuku itso amba asenda devant ya mahakama, wampare na unono wahe aende devant ya mahakama. C'est le contraire qui se produit aux Comores. Yezi ya Azali, yezi ya shukungufu ya Azali, na i parquet ya Komori, idjaliya uka amba lazimu Sambi afe prison, parce que zinu warabiliya una hurongowa, amba Sambi atsodjo vitswa harumwa mahakama. En vérité, wantru wanu kawasta Sambi avitswa harumwa mahakama, be watsopvendza afe kabla ye mahakama yo hudja. Na imana ndrongo zini ntrini. Makati ikao avocat amsaisisse u juge, amdemande u juge mba lazimu apare autorisation, wantru wa organiser u client wahe aende devant, andraone u dentiste. Unu kasila mwendze, asondrona dentiste Komori vavo. Ngazidja. U juge, normalement, iyo ndrongo ilo mba nayi, ça rentre dans la légalité du détenu. Le juge a autorisé, ana obligation ya communiquer i parquet, amwinformer u procureur, amba de huka, u détenu kadha, andemande autorisation kadha, amwinformer, c'est-à-dire un droit de lui informer. Amdjidze, amba tsambilwa, pvwa ndrongo kadha itso hao na mtru kadha. Be kasimlinda i parquet, ambe autorisation, amba procureur amwambe mba naendre au asendre. Non. Il est juste tenu, na rielewana feti vavo. Juge, il est tenu, wa ihu informer u procureur amwambiye mba na détenu kadha, ana haja za utsaha enda ndraone twabibu, vavo wami nisi statuer harumwa i dossier yo vavo na i avis yangu de yini. Yo de namna zidjiriwo. Ivo yadjaliya huka u juge, juge Hassani, asidjuwa mba mwanadamu hundra andra hukumu, andraone twabibu, iyo droit. Amotori, arongowa, amwambiya, atowa, alera amwambiya procureur. Vavo asivulishiya ma procureur atsomwambiya ntrini. Normalement, le juge n'est pas tenu de suivre i position ya procureur. Procureur harumwa zi réquisitions zahe amdjibu juge mba kasimuautoriser Sambi mba aendre andraone dentiste Komori. Alawe nyumbani vavo aliyo andraone twabibu wa manyo harumwa intsi ya Komori yo vavo Ngazidjani vavo ikao awaono déjà mwandroni waho. Vani ritsaha raledzewa amba Sambi unu, unu tsi Mkomori, unu tsi mwanadamu, unu tsi zidjuwa, mana même les plus grands criminels du monde. Wantru ikao wafanya tsidji des violenceries. Wafanya tsidji kadha le Michel Fourniret, tsidji na deni na deni. Wantru wao kana droit ya utwabibu vahanu. Wao waliomba wauwa Komori vavo. Wao waliomba washivani, quel que soit i tori au izi ya makafa yadjirishwa na mtru. Mtru wo ana haki wa ihuku, wa ihuendra aende devant ya twabibu. Sambi ka mtru ikao atulwa vavo abaliliwa harumwa séquestration politique itakupara miraba ini ya leo vani. Procureur aharaya amba Sambi katsoendra devant un juge. Katsoendra devant le, andra mwono dentiste wahe. Normalement, comme je vous ai dit, le juge n'est pas tenu de suivre izi réquisitions za procureur. Alors, u juge a donné aval yahe amba asimuautoriser Sambi aendre, wandru wadjo organiser namna atsoendra aendre andra mwone u dentiste andra afanye zi soins zahe. Be il est tenu, amdjibu procureur amba malgré ya zi réquisitions zaho, wanambiya zo, tsisi zi suivre, mana nisimuautoriser mtru unu aendre, vana tso aendre. Vavo, le procureur, il a deux choix. Ima adje ambe mba bon, tsika tsimfanyiya proposition, tsimwambiya tsako itsaha be tso wa autoriser, alors na aendre mana sho le sharia. Au adje anyese mba na acharnement na u client ule mba lazimu amwanyese mba waye atsamvele kiyama, be katsaha mtru ule apara utwabibu tsoko wontsi. Dans ce cas-là, atso lazimu afanye appel, ile abloquer décision ya u juge, ya humuautoriser Sambi aendre devant, andra mwono dentiste wahe. C'est exactement ce que le procureur Djunaidi afanya. Djunaidi angiha ivo ilo mba na u juge amwinformer amba tsadunga i avis yaho, wakotsaha amba nisimuautoriser Sambi aendre devant, aendre andra mwono u dentiste wahe. Ile rayo procureur afanya carrément appel, asaisisse i chambre d'accusation, wande wa ile india Umari, de aisaisisse mba wa annuler, comme quoi kasi d'accord ne avis ya juge amuautoriser o Sambi aendre andra aone dentiste Komori. Wallahi l'adhwim. Wallahi l'adhwim, ntsavu la mwanadamu atsoka wontsi analedze mba mana vavo ntrini, si ce n'est parce que ces gens-là, ils ont décidé de tuer Sambi. Ils ont décidé de le séquestrer. Harumwa zindzia zo vavo te mpaka ikao wamvele kiyama. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire mba leo yini, Sambi, malgré ya hukamba juge aka autorisé, Sambi lazimu a souffre le martyre, ilazimu ya manyo ya mro, kana ishitswa shingamia, ka ishi, ka makiyo, ka dzitso, ka ya manyo, quelle que soit douleur piya rontsi rilo pvanu, mkini huka pvwa suku mengoni mwa suku, pvwa umoja mengoni mwa sa paroki ya dzinyo halele ro, au ya manyo ya tambisha mndru. Udjo wambilwa mba neno no, kusina droit wa uhenda ha duktera, mana procureur, c'est-à-dire ule iliyo, amba nda lazimu adailiye ya maraya yontsi piya, aharaya amba juge ndrongo yo wifanya utsa umvele mndru wandra une twabibu, wami ono ye daula ya Komori, na i ono ye sharia shilo pvani, nisiharaya harumwa zi pouvoir zangu, tsisi m'autoriser mndru wo aende, alors dans ce cas-là, nisifanya appel auprès ya i cour d'appel, nirongoe mba tsisi d'accord na wa uhum'autoriser umndru wo aende ha twabibu. Vavo déjà conséquence c'est quoi ? Ilazimu, en attendant, yike mba vavo Sambi asi souffre zitaabu zina souffre yo ya manyeni ya mro, ya toujours yazidi hurwa, yazidi hurwa, yazidi hurwa ta ya roida havontsi itsokode ya tswaswiliwo. Be ilazimu ajolindre ilera umarula ndra hino ikafe na Azali. Ile ambilwa mba fulani ndra mvele kiyama harumwa maha mingapvi, na fulani mvele maha mingapvi, na fulani fanya kadha, na fulani na violeur kadha mbuliye, msidale mba umarunde ule wabuliya violeur wo mwana, wamba autorisation ya liberté provisoire, wamba autorisation ya liberté provisoire, unu mo violeur wo mwana, autorisé alawa, ata wa Komori on kaji mba waswili ava waswili avi. Leo yini rwaswili harumwa jarada ikao, Sambi unu mndru alo mwade, unu kasila Komori, na mrenge ikandrani, mrenge tiji na imde, mrenge tiji na ijindrani ya Ndzuwani, mrenge na ya Mwali, muziparanyise pia muzitie harumwa avion, muzivele Ngazidja. Zimdunge Sambi aende chez le dentiste, ne Sambi aende anda paro dentiste waye. De leo, mususubutu, procureur ufanye appel, yini kusifanya appel, amba ndrongo ilo fondé, yini usifanya appel mba tsitsaha wawe juge wa m'autoriser mndru unu aende aone twabibu Komori pvani. Wallahi l'adhwimu ntsaha pvulawo wanadamu. Mlawe mndru analedze mba na quel est le sens de ça, si ce n'est ilazimu mndru unu neka manywani, ya toujours yaende ta mvele kiyama, alors dans ce cas-là, na rimziye pvani nyanguru para mba wa ndrongo tsiani toujours, imfanye shtinza ita mvele kiyama, alors na rimziye pvani. Vavo ntsaha ndrongo. Nisikabili nimwambiye de Azali. Nimwambiye mba Almorduniya mwandrisa nkondro, isija kamesomba mwisa nkondro de muyi. Be wallahi l'adhwimu zijaraha muzipatsa harumwa intsini pvani. Wallahi billahi tallahi. Nsuhula pvena weko Rabbal Alamin Azali ne famiyi yaho. Wallahi billahi tallahi. Mwezi Mngu nitsoparo paro shahada siku itso koma de nitsofa onla ulimenguni pvani. Na hike ndrongo ini nirongoa pvani kesila wa harumwa umo wangu. Nisimla pvena weko Rabbal Alamin. Be suku yezi ya Azali itso heyo, kavuli heya ukalitso, itso shukao. Kavuli heya ukalitso. Wallahi l'adhwim kavwasi mwana umoja wa Azali. Wala kavwasi mdjema zahe umoja wa Azali. Atso inshiwo harumwa ardhu ya Komori, amba pvwa wa Komori wangina wa inshiwo harumwa intsi yo. Hasibabu ya maukufari ya pewu ye yezini waifanyao, usoni mwa wa Komori ndrongo zini zikaule zifanyishao. Zijaraha zini wazipatsao. Wallahi, billahi, tallahi. Je suis convaincu. Amba ne suku yontsi yezi ya Azali itso komao. Kavwasi liheya ukalitso. Yezi ya Firauna ikandziro ne ikomo. Yezi ya Namruda bun Kanyani ikandziro ne ikomo. Yezi ya madiktaturi ya limenguni yontsi pia be ikomo. Kavuli heya ukalitso. Wallahi l'adhwimu isuku itso kao. Amba yezi ya Azali ni ikomo. Na hika muono mwana umoja wa Azali. Au muono mdjema za umoja wa Azali ainshiwo Komori, harumwa amani na usalama, amba ne i peuple ya Komori, au wanadamu walo Komori, warendro zistinza izini, wainshiwo zindrongo zini, kawamfanyia ndrongo, basi wallahi l'adhwimu na mdje munu mtsomoleye, ntrongo shitswani te waswili mindroni. Wami tsi de ntso zirendrao, shu binadamu. Ni wallahi l'adhwimu zijaraha zirendrao na wandru wani, wasituma, wasituma, tuma, wasituma, kisha wasituma, zindrongo zikaude wasifanya, wasituma ina harumwa za décision pvani. Alors je prends par la même occasion, je vais m'exprimer en français. Pourquoi je vais m'exprimer en français ? Je m'exprime en français parce que je m'adresse directement à monsieur Sylvain Ruquier, l'ambassadeur de France aux Comores. Pourquoi je m'adresse à l'ambassadeur de France aux Comores ? Parce que l'ambassadeur de France aux Comores est le premier soutien de ce régime criminel qui sévit aux Comores. Et deuxièmement, c'est parce que la France est la patrie des droits de l'homme et dans ses valeurs, la protection de droits, ici et là, un peu partout dans le monde, rentre dans l'ADN de notre grande nation, la France. On ne peut pas comprendre aujourd'hui qu'un État comme la France soutient un régime criminel et que son ambassadeur aux Comores devient le VRP de ce régime criminel. Et pendant ce temps-là, ce régime sévit, ce régime inflige des choses inadmissibles et un traitement criminel à l'adresse d'un détenu, et non le moindre, l'ancien président Ahmed Abdallah Sambi. Tant que l'ambassadeur de France aux Comores ne dénonce pas l'attitude criminelle de ce régime, ça veut dire que ce crime qu'on commet, que le régime d'Azali est en train de commettre à l'adresse de Sambi, est un crime commis avec la collaboration et le soutien de la France, parce que l'ambassadeur de France est le premier soutien de ce régime criminel qui est aux Comores. Je peux pas interpeller l'ambassadeur de l'Arabie Saoudite, parce que c'est un régime sanguinaire. Je peux pas interpeller, c'est pas l'ambassadeur de n'importe quel pays. J'interpelle d'abord l'ambassadeur de France aux Comores parce que c'est l'ambassadeur de la France et que la France, c'est la patrie des droits de l'homme et que souvent, le plus souvent, la France donne des leçons ici et là à l'humanité comme quoi elle défend des valeurs et notamment la protection des droits humains. Tant que l'ambassadeur de France aux Comores ne dénonce pas ou n'interpelle pas ce régime criminel qui est aux Comores par rapport à l'ensemble des maux et à l'ensemble des cruautés qu'il inflige au peuple des Comores, alors ça veut dire que ces crimes qui sont commis aux Comores par le régime d'Azali avec le soutien de la France et l'appui de l'ambassadeur, parce que je le dis comme ça, parce que qui ne dit mot consent. Si l'ambassadeur de France ferme les yeux alors que ce régime criminel est en train de commettre des horreurs dans ce pays, ceci dit que l'ambassadeur de France est co-auteur dans ces crimes-là. Parce que la France est le premier soutien de ce régime criminel aux Comores. Ça me fait extrêmement mal. Ça me fait extrêmement mal, mais je me permets, je m'exprime en français parce que je veux que ce message arrive à monsieur l'ambassadeur de France aux Comores. Je sais que j'ai des amis qui sont aux Comores, qui sont les amis également de cet ambassadeur. Et j'espère du fond de mon âme qu'ils feront tout pour que ce message parvienne à monsieur l'ambassadeur, parce que on peut pas comprendre. On peut pas comprendre. De toute façon, on peut pas comprendre. Et que je le dis ici aujourd'hui, et je le dis surtout particulièrement à l'adresse de l'opposition comorienne. Ce qui se passe aux Comores aujourd'hui, nous sommes en train de vivre l'enfer avec ce régime criminel. Et que ce régime criminel a comme soutien la France et l'appui de l'ambassadeur, par l'entremise de l'ambassadeur qui est là, qui joue le relais entre la France, l'État français et ce régime criminel qui est aux Comores. Alors il faudra que l'opposition soit claire sur sa position. La France ne peut pas être l'ami d'Azali, ce criminel qui tue les Comoriens et qui est à la tête de ce régime policier, ce régime criminel de terreur qui tue les Comoriens aujourd'hui, et demain prétendre être l'ami de l'État comorien. Non. La France ne peut pas jouer sur les deux terrains, sur deux espaces. La France ne peut pas être l'ami de ce criminel qui est Azali et en même temps prétendre qu'il est l'ami du peuple des Comores. Non et non, et je le dis ici, et je le martèle, et je m'adresse à l'opposition comorienne. Il faut arrêter les conneries, il faut arrêter de penser que la France est l'ami des Comores, alors que la France vient de nous démontrer qu'il est l'ami de ce régime criminel. Donc, désormais, la France peut soutenir le régime d'Azali autant d'années que ce régime persistera aux Comores, mais dès lors que ce régime tombera, alors dans ce cas-là, le nouveau régime qui sera aux Comores, qui incarnera le peuple comorien, le peuple souverain des Comores, n'aura pas comme ami la France. Parce que c'est inadmissible. On ne peut pas être à la fois l'ami du criminel qui tue le peuple et demain prétendre être l'ami du peuple qui était la victime d'un régime qu'on a soutenu. Donc, j'ai l'impression que la France n'a pas encore tiré les leçons de ses erreurs ici et là dans le monde, et particulièrement l'attitude de l'État français au Rwanda. Pourquoi je dis ça ? Je dis ça parce que, normalement, lorsque les événements du Rwanda avaient commencé, la France savait que l'horreur va suivre, et pourtant, une semaine après, il a délivré des armes à un régime qui tuait les autres. Donc, aujourd'hui, aux Comores, s'il y a un seul pays au monde qui connaît mieux la situation politique aux Comores, c'est malheureusement ma République française. Et malheureusement, la France a choisi son camp. Elle a oublié les valeurs, oublier tout ce qui fait de la France une grande nation. Tout ça, ils sont tous jetés, ces valeurs-là sont jetées dans les orties et on se contente seulement de soutenir un régime criminel qui est là. Alors, aujourd'hui ou demain, ce régime d'Azali restera là le temps qu'il restera. De toute façon, on a connu des dictatures. Il y avait la dictature d'Ahmed Abdallah. Il a fini par, après 11 ans, il est tombé. Mais dans tous les cas, ce régime finira un jour par tomber. Mais le jour où ce régime tombera, alors le peuple souverain des Comores demandera des comptes à la France, et la France ne peut pas prétendre être l'ami du peuple des Comores, alors qu'au jour d'aujourd'hui, il est l'ennemi du peuple des Comores par l'entremise de son soutien à ce régime criminel. Donc j'ai voulu m'exprimer en français sur ce point-là pour être sûr que mon message est passé. Nous aimons tous la France, mais pas au point de lui laisser jouer la complice d'un régime criminel qui tue nos parents aux Comores, qui inflige des horreurs au peuple comorien et particulièrement, comme je viens de le dire ici, le cas de Ahmed Abdallah Sambi. Monsieur l'ambassadeur, je viens de démontrer ici aujourd'hui que le président Ahmed Abdallah Sambi, qui est séquestré depuis 4 ans, et malgré ces 4 ans de séquestration hors cadre légal, vous continuez à soutenir ce régime criminel. Au jour d'aujourd'hui, son président, son avocat, a demandé à ce que la justice autorise son client pour aller chez un dentiste. Le juge a autorisé, le procureur de la République, d'une république criminelle, vient de refuser et il vient même de faire appel devant la chambre d'accusation pour refuser des soins. Si, monsieur l'ambassadeur Sylvain Rouquier, vous estimez que ce sont les valeurs que la France incarne, alors dans ce cas-là, continuez dans ce chemin-là. Mais si vous estimez que la France, c'est pas ça, parce que avoir une telle attitude face à ce régime criminel, alors je ne vois pas la différence entre vous et ceux qui ont soutenu Pétain autrefois. Parce que à l'époque où Pétain commettait les erreurs et la collaboration, les valeurs de la France, ils étaient aux antipodes de ce qu'incarnait le régime de Vichy. Mais exactement ce que la France fait aux Comores aujourd'hui, les valeurs qui incarnent la France, qu'a incarné la France, les valeurs qui font de la France une grande nation, sont au jour d'aujourd'hui vis-à-vis du terrain comorien, parce que peut-être vérité au-delà, vérité en deçà des Pyrénées et erreur au-delà, mais dans tous les cas, de l'autre côté des Comores, la France soutient ce régime criminel qui impose une abominable répression par rapport aux Comoriens, mais malheureusement, vous continuez toujours à apporter votre soutien à ce régime. Et demain, ne venez pas raconter des histoires en disant oui, le peuple, les rues africaines sont anti-français. Non, c'est pas que les rues africaines sont devenues anti-françaises. C'est le comportement et l'attitude de l'État français qui fait que le peuple comorien, qui fait que le peuple comorien ou les peuples d'Afrique, ils commencent à se soulever en disant non, non, c'est pas possible. Donc ce n'est pas parce que les, c'est pas, mais ça fait longtemps. Il y a des années, depuis 45 ans ou 46 ans d'indépendance, les Comoriens répétaient toujours, moi j'ai jamais répété ça, ceux qui répètent que la France est l'ami de l'État comorien, j'ai toujours dit qu'on ne peut pas être l'ami et être aussi le pays qui viole le droit international, puisque ma position était claire, elle a toujours été claire. Je suis français, je suis binational, je suis comorien et français, je défends les valeurs et je défends les intérêts de la France, tant que les intérêts de la France s'inscrivent dans le droit. Tant que les intérêts de la France s'inscrivent dans la ligne du droit. Mais dès lors que la France piétine le droit, alors je ne peux pas soutenir les raisons d'État. C'est pour cela que je n'ai jamais dit que la France est l'ami de l'État comorien, puisqu'on ne peut pas être un ami alors qu'on continue à violer l'état de droit, à violer son espace souverain, puisque depuis toujours, la France occupe illégalement Mayotte, illégalement Mayotte, au mépris du droit international. Mais moi qui pensais que dans des situations pareilles, il faut essayer d'apaiser, mais aujourd'hui, qu'est-ce qu'on comprend ? C'est que la France a choisi son camp, c'est le camp de la dictature contre le peuple des Comores, et dans tous les cas, après le départ d'Azali, le régime qui émergera aux Comores, si c'est un régime qui sera choisi par les Comoriens à l'issue des élections libres et transparentes, alors dans ce cas-là, en toute logique, Ce régime-là ne peut pas être un régime ami de la France. Il sera un régime ami de ceux qui ont été du côté du peuple des Comores, mais aucunement pas ceux qui ont choisi de soutenir un régime sanguinaire. Je m'arrête là et je reviendrai prochainement dans d'autres émissions, Inch'Allah, bi'idhnillahi al-karim. Asante.